Halo, kembali lagi bersama saya Napit bersama dengan Sucan. bersama dengan Sucan. Kali ini kita mau membahas tentang video yang sebelum ini udah Napit tampilin, yaitu build DeRosa Pininfarina. Nah, kita mau langsung tanya ke buildernya, Sucan dari RTC Bike. Pertanyaan yang pertama nih, Chan. Sepeda apa yang udah dirakit sebelum ini? Sepeda apa aja sih? Sebelum pertama kali itu trek Madun SL5, terus ya sama trek Madun 2 kali, terus Pinarello F berapa itu? yang Angliru, Oh, Angliru. ya, terus itu apa yang ini DeRosa ini Sama spesial ya. Kalau di antara semuanya itu yang paling susah yang mana? Atau yang mungkin ada cerita yang spesial? Trek paling susah Kenapa? karena di dalam apa itu botol kit selobokannya itu ada kabel yang kalau kepanjangan itu bisa susah shiftingnya. Oh, akhirnya waktu itu untuk mengakalinya gimana? Jadi ya pasang coba nggak enak, potong lagi housingnya gitu. Oh ya gitulah pokoknya. Ya gitu. Gitulah Intinya gitu. Intinya gitu. Jadi yang paling susah Madon SL. Ya, pokoknya trek Madun. Trek Madon, ya. semua trek Madon. Ya? Oke nih. Kemudian pertanyaan selanjutnya, itu udah berapa kali nih build DeRosa? Sudah pernah belum selain DeRosa yang Pininfarina kuning, yang gold ini? Belum, pertama kali DeRosa Ini kuning. pertama Iya. kali DeRosa kuning. Ada kesulitannya nggak sih? Selama saya pernah merakit nyoba sepeda, paling mudah itu Pininfarina. Justru ini paling mudah ya? Iya, kan meskipun inner kabel tapi tertatanya rapi, ndak ruwet gitu loh. Terus apalagi kalau pakai strap AXS yang gold itu Iya. lebih simpel lagi, jadi lebih enak lah gitu. Strap rival AXS, jadi tanpa kabel. Oh, berarti pemasangannya juga simpel, penggunaannya juga simpel ya? Sangat simpel. Cuman agak bahaya kalau Baterainya habis di baterai. gunung. Di gunung ya, Iya. harus digaris bawahi di gunung itu ya. Kita lanjut ke pertanyaan keempat. Berapa lama kemarin build DeRosa Pininfarina? Ya, dibilang jago, ndak jago, dibilang enggak ya enggak. Jadi ya sekitar 1,5 sampai 2 jam. Wah, itu hitungannya cepet ya? Cepat. Kalau standarnya bangun sepeda tuh berapa lama sih kira-kira? Ya 3-4 jam lah. Itu normal ya? Normal. Mau disc brake ataupun U-brake Iya, sama-sama sama. aja. Oke. Nah, ini pertanyaan terakhir nih untuk Sucan sebagai builder. Saran untuk orang-orang yang mau build sepeda tuh apa sih? Sama cari frame yang sesuai, yang comfortable, enak. Kedua, di fitting dulu, Oke. diukur geometrinya, group setnya juga yang proper, jangan gaduh-gaduh. Gado-gado ini contohnya kayak apa? Misalkan drifternya 105, FD-nya Ultegra, RD-nya Dura-Ace dan kawan-kawannya. Oh, itu pemasangannya juga jadi ribet ya? Iya, jadi nggak setipe, jadi nggak sinkron cekrek-cekreknya gitu. Shiftingnya tuh nggak, Ya, jadi nggak baik. nggak baik ya, Oh, nggak presisi. Ya. Itu dia teman-teman beberapa saran. Ini dia video build DeRosa Pininfarina Gold, mungkin pertama di Indonesia ya, one and only. Itu dia. Dan terima kasih buat kalian yang sudah menonton. Jangan lupa klik subscribe di channel YouTube Garasi RTC Bike, dan jangan lupa kalian mau tanya-tanya sesuatu bisa langsung ke Instagram RTC Bike atau Ride to Krems, dan tulis di kolom komentar juga bisa untuk tanya-tanya. Terima kasih sudah menonton. Saya Napit Otomotif cabut, Saya Sucan. dan bye-bye. Bye-bye. Terima kasih sudah menonton. Ayo biar Arif.